Муджахид дарж чӀогӀа деза дийцина бах. 100 дарже кхачор ву бах муджахид. Иза дарж локхалла, дозалла, шина дарж юкъаметтиг. Лаьттара стигала кхаччалц лекха хир ю бах. Лекха хир ю. Цундела вайна цхьа хӀума хаа деза. Нагахь санна я суна, я цхьанна а дагадеанехь, хӀара муджахидаш са бара, я шен бара, я хӀара муджахид са вара аьлла дагадеанехь, шен гӀазот дохийна цо, и Делан тӀемало шегахьара ваккхаволу иза. ТӀаккха нагахь санна иза муджахидна ша дуьйгӀина, иццан муджахид ву аьлла, цу муджахидна дагадеанехь, цу муджахид гӀазот доьхна ду. Ша Делан тӀемало хилар дицло цо. Дицло цо. Иштта дуьйгӀина, чӀогӀа деза лело дезаш дарж ду иза.